Ama ekta tu hole Isor pra dia laga ase. Aro ama ekta tu Isor pra ene dia laga nohoi. Ekta ama tu hole itu prithibi laga eku kotha te bi compare koribole napare. Isor laga kotha Proverbs 3 laga 15 te koise. Eku kotha te bi ama ekta ke compare koribole naparibo. Tai tu hole besi precious ase, more precious than rubies. Sona, chandi, hira, moti khan pora bi, apni laga dhon daulat pora bi, apni laga itu prithibi laga eku bi kotha pora ama ekta ke compare koribole napare. Itu ke ama koi. Itu karone ama ekta tu hole valuable ase, besi rare ase. Rubies khan besi rare thake. Itu nishina he ama ekta bi rare ase. Bible te koise, "She is more precious than rubies, and nothing you can wish for compare with her. She is more valuable than anything." Eku kotha pora compare nokoribo. Apni laga ama ke apni morom koribole napare koile, apni laga ama ke apni care koribole napare koile, apni laga ama ke apni honor koribole napare koile, apni Creator ke bi honor nokora, respect nokora, aru care nokora he hobo. Apni worthy hoa karone, apni bishi thaka karone, apni bishi jana karone, apni ekta wife pa laga nohoi. Ekta ama pa tu hole maiki ekta pa tu Isor pra favor pa laga ase. Ekjon logote besi dhon sompoti thake, hole bi ama na thake. Itu karone tai ketia bi shanti nai, khushi nai, anand nai. To tai khushi aru shanti te bisrai kene jai thaka homoi te, tai eku kotha te napai. Hole bi khushi aru shanti tu ama ekta te pai ho koi kene jetia tai jane, tetia tai ki kore koile tu, tai laga dhon daulat para ekta ama ke kinibole bisrai. Aru tai laga dhon sompoti loi kene ama ekta kinibole bahar te ula time te tu hole, tai ki bujibole pai koile tu ama tu kinibole napare. Apni aru moi laga paisa, apni aru moi laga dhon daulat, apni aru moi laga standard jiman bi dangor hobo pare, ama ekta ke kinibole napare. Itu he aji Proverbs 3 laga 15 te koi ase, ekta ama ke apni eku kotha te compare koribole napare. Naparibo. Ama ekta, God created woman or a mother to be a gracious gift for man. Ekta ama Isor para bana tu hole ekta gift ase. Baba khan, ama ekta tu gift ase, bhabna kuribi de. Lora swali khan, chokra chokri khan, ama tu moi karone ekta precious gift ase, aru juntu gift moi kinibole napare, itu gift ase. Number one point, ama ekta tu real blessing ase ekta family karone. Aji nijor ama ke saile ami laga blessing ase bhabna kuribi. Ama laga chehra sai kene bhabna kuribi. Ama moi laga future ase. Ama moi laga blessing ase. Ama moi laga helper ase. Ama moi laga sathi ase. Ama sob kuch ase. Isor pra koise ama ekta tu hole real blessing ase itu prithibi te thaka manu khan karone. Dusra point, ama ekta life laga foundation ase. She is the foundation of our life. Agar foundation ke apni respect nokurile, honor nokurile, foundation ke apni care nokurile, apni kiman bi sundor ghor banabi, bhangi jabo. Foundation ekta na dekhe de. Foundation tu hole na dekhe. Foundation tu niche te thake, aru foundation tu hoile entire ghor laga, building laga boja ke buki kene tai bohe. Apni ke sundor banai aru tai niche te apni ke rokhai kene thake. Itu ke foundation koi. Praise the Lord. Manu foundation laga press na kore no. Bahar ghor laga he press kore. Hoile bi itu foundation he source ase de, itu press laga. Aji buji bole pari ase na nai? Apni laga foundation ase ama tu, apni laga ama ke keneka treat kuri ase ho? Din rat kandai ase niki nijor ama ke? Mari bole bisrai ase niki nijor ama ke? Curse kuri ase niki nijor ama ke? Apni ama ekbar jaile aru napabo de. Ekta ama aru jaile napabo de. Kali afternoon te moi ekta family laga ghor te pratna kuri thakisile. Around 1, 1, 2 eneka. Bohi kene itu maiki mota duijon logote kotha kuri thakisile, phot ekta phone aise. Phone aise aru tai pra koise, ekta manu morise koise, tai laga bosti laga. Aru amar itu KSMA sahab para moi ye koise, sir pra, juntu chokra aji morise, itu tu ama logote ekdom dushman hoi kene thaka ekta chokra thakise. Ama chouka te humaile tai bahar ulai, aru ama bahar ulaile tai chouka te humai. Aru ama pra bona laga nakhai. Ama pra bonai kene khai kene ulaile chokra humai kene bonai kene khai. Aru hodai jhagara kore, hodai curse kore, hodai ama ke torture kore, threaten kore, eneka wala ekta chokra thakise koise. Bosti manu pra koise, ama logote map mangibi, map mangibi aru apni bezi pabo, lamba jiban pabo. Tai bimar hoi thake, hoi thake, hoi thake, eneka ase koise. Map mangibi ama logote, hoile bi tai map manga nai koise. Aji Mother's Day ase, hoile bi tai kali he etu prithibi chari dise. Tai ama laga din te nijor ama ke sabole para nai. Apni laga ama ke jinda thaka time te morom kuribi de. Mora piche te ki ama laga bhabna kurine kandi ase? Mora piche te ki moi ama ke eneka kuribo thakise, eneka kuribo thakise, tate loi kene jabo thakise, eneka khilabo thakise, ki bhabna kuri thake? Jinda thaka time te he ama ke respect, honor kuribi. Ama ekta pora he apni aru moi prithibi ke sabo parise. Itu ekta blessing ase. Aru ama ekta ami khan ke itu prithibi te jonom kuri bole karone kiman struggle kurise, apni jani ase na nai? Ama laga sacrifice ke ekbar sabi to. Ama apni ke conceive kora time te na, tai kiman dukh kuri kene tai 9 month to tai kosto kore na, 9 month tok, 9 mahina tok ama ekta apni ke pet te rakhi kene tai iman sacrifice kore. Itu apni aru moi bhabna kuribo napare. Chokra, lora, swali khan napare. Sabi de, khabole napare, ghumabole napare, berabole napare. Rati te chuku pani kuri kene kande, rati te ghumabole bi napare. Sabi de, 30, 40 degree Celsius itu temperature te tai ami khan ke buki thake. Ami khan ke buke kheti te jai kene kam kuri thake. Ami khan ke buke pani buki kene ami khan laga family ke sai thake. Ami khan ke buki kene 9 month tai laga sacrifice itu prithibi te kun bi itu sacrifice kuribole napare. Tai jetia ekta bacha ke jonom kore, itu time te tai laga pain tu hole 11 haddi, 11ta haddi bhanga nishina pain ke tai suffer kore. Bible te ami khan buja tu hole tai death ke bi taste kore koise. Itu pain tu tai loi. Aru scientist khan para koa tu hole 11ta haddi bhangile kiman pain hoy, itu wala pain tu hole ama ekta bacha jonom kora time te loi koise. Slim, fit, sundor, fit, active thaka tu hole, etia mosto hoi jaise apni laga ama. Etia komor bikhabole shuru hoi jaise apni laga ama. Apni ama berabole napara hoi jaise etia. Kali ekta bi bimar nathaka ama, etia pasta, choita, satta bimar buka hoi jaise ama. Etu kun karone ase? Ami khan karone nohoi. Ama ekta tai laga vision ke morai dise apni aru moi karone. Tai laga purpose ke khotom kuri dise apni aru moi karone. Ami khan karone tai laga life ke sacrifice korise. She sacrificed everything for you. Tai jonom kuri kene khotom nohoi de. Moi laga bacha moribo neki? Moi laga chukri moribo neki? Moi laga chukra moribo neki? Koi kene tai apni ke care kuri kene dangor korise.